Buya kegima omwanchi omoria bw'etaseni kia Ndizi TV nigo chiaragire chinsa isato chia bono marogoba ase nerobeire oboikeranu kweneke buna ngokoretera nde amang'ana amayia buna abere kagwateka korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo okwenda gotobwatia goetera Ndizi TV News Digital nabo iga ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndizi TV News Ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www. Ndizitv. Net Erieta riane Frida Kerubo, noria okoenekia buna chibicha na eriogi ria goikera asore ase enchera ya bene, nere Petra Mokeira. Ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwata nere Joshua Auta. Chingaki toroche eamate eyemo korwa ase ebunge ya South Mugirango nigo yaganirie obokonyi ase okoenekia buna nkoenia bare omwana obo Oyobete kagosiria obogima bwaye ase ensemeri ya Machakos. Naboigo omorai bw'ense Doctor William Ruto negati y'abarai korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza nigo baba goikerana ase ensemo ya Naivasha ime y'ecounty ya Nakuru ase eng'encho y'ogosioria emeroberio aa y'amagenderero. Eserekari nigo egenderete koenana chiform chie chibasari buna enchera eyemo y'ogosira esector ye chisemi ase rituko ria rero Omobunge Obadia Baronga bagakobwateka chifomu echio ase abamenyi b'ensemo eyio babere bakogokera egetambo kerekio. Mwanche moriria abanyanyimbo ime y'ecounty ya Kisii nigo bachakirie obotuki bene magega y'omorero ogotuboka ase esukuru ya Nyakoiba abwo rituko ria igoro. Mwanche morigereria ayio ngati yari nkwarigenetie ase omogoroba orero Tosuka tonyegera nkoirana ande ase egeka eke kere bosio, erinde ngomanyie amange ase enchera y'oboikeranu. Mwanche omorigereria ngokwarigani bene, rinde tobe togosanga ase oboamo gochaka bono iga goika omoerio. Amayia y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii, ase ngokomanya buna nigo eamate eyemo korwa ase ensemo ya Nyamataro yabeire kegwesokia bene naboigo kogania obokonyi, erinde koeneke buna abana babo nkogenderera bare ne chisemi. Koreng'ana neamate eyio nigo batari kwenyara, Ase omwana obo abete kagokora ekerasi gia ikomi na kabere, abete kagosiria ogosemeria ase agendereire kwerigeria, goetera gokora chigasi chia mjengo erinde koenekia buna nkonyora reng'eria yaye ya kera rituko. Korende nigo babeire bakoboria onde bwensi oria obwate omoyo bw'okobua naboigo bw'okorua, koenekia buna nkobatarera are na kobakonya, erinde babe bakogenderera ne chisemi ase ogokonyeka amatuko abosio. Morikito Epolinari Sakama na amange. Eamate eyemo nigo ebwate oboremeru bw'okobagendereria abana babo chisukuru, kobwatekana nobogima obokong'u ase gosaba ogosirwa. Inche na Albert nkorokwa Albert Mokaya Nyamwaka, ekenyoro kiane kere Nyamataro. Timbwati gasi ende yonsi ngokora. Abana mbare esukuru, baganeiri gosoma. Abana abwo, baga mbaganeiri basome. Lakini obokonyi timbwati inchera chinde chionsi. Abana aba nabang'aini bare, lakini nabo batakeire basome. Ase amarieta nkorokwa Mary Moraa Albert korwa ensemo ya Nyamataro. Gaki ngosaba ogokonya, natemire goetana na korigia ogokonya nonye nase abairi. Ngochia goika ande omonto ontebia gaki naende ebinto ebi bikong'ete na intwe ntobwati. Narigirie tindi konyora ande onsi. Bono egachasiri mpaka narengerereti, ngateba tiga ng'ende ase etibi, ndiise etibi gose ero nabo erankonye. Omwana omotangi nigo akorete amatemu y'ekerasi gia ikomi na kabere omwaka bwe chilifu ibere emerongo ebere na oyomo, na konyora egiredi gia C plain abwo ase oyo kabere akore amatemu aya KCPE omwaka oeta na konyora marks chimia ibere emerongo etano na etato, abwo ase oyo gatato are gredi kia gatano na rimo. Abana mbwate mbatato. Omonene nere oyio okorete form four, ore isiko ogokora omochengo, oyo okabere nakoreteeee standard form one agochia kogenda, omoke standard standard six are. Omwana one naro okorete form four, gaki omwana one bwanchete esukuru otagete gosomera engineer, lakini omwana oyio isiko are mchengo agokora. Alafu omwana onde naro okorete class eight, omwana omwana omuya naende omong'aini. Omwana oyio isiko are, nasinye esukuru ng'aki nkomokoba. Naende naro ore form four, ere okorete, omonene, noo are isiko, taraenda noe na ecollege, noo are isiko aa, egasi agokora nere na eya mjengo eywo ngokora, nere bwenyorera nchera chinde nonya na esabuni. Omogaka mokaya nigo akoerera egasi agokora erio gosiira efamiri yaye. Abwo ase boigo omong'ina moraa agokora egasi y'ogosiberia abanto chianga. Negasi ngokora egonkonyera abana, negasi ngokora neya mjengo. Egasi eye ngokora ya mjengo, nere egonkonyera abana, banyora endagera bakoria, na buna bono omwana omoke oyo ore ekerasi eke gia nse, noo nkorusia ebesa namoakanera, ere naenderete noo are esukuru. Nare oyonde okorete form one ogochi koenda form one, naganirie eschool fees, eyio ntabwati. Inche bono egento nkorakora ndire nkorangerigwa nasibie chianga, naende ndire one nagachire ecounty nakonya konya egasi abeshimiwa bankonya. Bono gose nokobeka chianga echi nkobeka abanto bandora mbuya amenyete, Lakini nchandegete. Bono okoboria kwabo gochia ase abarai amo neamate nokobakonya gosiira chisemi chi'abana babo. Ane noyo obwenerete kogenda ekerasi gia kianda korende goikera bono iga taranyara koriboti buna abande. Saba gaki abesimiwa, motare gwancha monkonya, okonyi bwaino ndoche nabo borankonye, nchera chinde nchiyo. Omwesimiwa Steve Arika, omwesimiwa Chanda. Na na kebagendi, gaki kebagendi naye nkonya gaki. Gaki gabana ndigerie nonya ase okwabusa, naenda nabusa, egasi eye ngochia nanye korigia emechie y'abande ndire oo ntari koegwa besa. Ngosaba abesimiwa, onde oranyore gasi ende yonsi gaki, motari gwancha mong'e egasi. Koripoteria Ndisi TV, inche Eriatana Apolinaris, Akama. Chingaki echio boigo nigo eserekari egenderete nemeroberio ao ase okoenekia buna nkoenana bare chiform chie chibasari ase chibunge ao buna enchera eyemo yogosiira ewizara ye chisemi. Rituko ria rero nigo ase omobunge Obadia Baronga bagakoenana chiform echio ase abamenyi b'ensemo eyio babagwesokia bene naboigo kwenyorera Erinde koenekia buna abana babo ngosoa bare chisukuru naboigo konyora chisemi boikeranu. Korende nigo baganirigwe goichoria chifomu echio boikeranu, ase baborigwe koenekia buna keria keganeire kiabeire kegoikeranigwa. Naki twakora exercise eke giokoruu chifomu ase enchera engiya sana na abamachoge ba cooperately chiward chionsi inye bo bo Kimonge na magenche na bochi na bombaba, ba cooperatiri sana ase chicenters twaruete banyorire chifomu. So hard to rush, naende enyorire kwanza gocha iga iga nachire chinsa chire chimbe lakini nabeire served buya nairanire mbuya mono bagenderere buna bagendererete iga egasi nengiya egotoka iga. Baise kogenderera iga ase econstituency yaito ya Bomachoge Borabu, inse y'omo MP oito Barongo. Echenchi nabo ekoba oo, abanto bakonyeke ekero abana barenge esukuru. Gosaba abamochoge on Monday kogenderera mpaka Ijumaa tarehe 19, abaofisa nabo bagocha kobera ase ebituo biria ase okobaganya na kopokea chifomu echio ekero bachirete for further verification ofisi iga iga ya omweshimiwa. Ntagete ntebe ng'a ase nare chikoramu chitare kofiregwa ekero bare koegwa chifomu, ba ensure ng'a chikoramu echi ekero bakochiirani baretire all the information required. Naende form teri gochi gwancherwa onye tebwati all the details chiancheire ekiagera tegochi gosoa ase edata. Igo nare gosaba abamachoge baminto buna mwaira chiform mo ensure ng'a keri kere getakeire gotoka ororo gwakeretire. Abanyanyimbo ime y'Ekaunti ya Kisii nigo bachakirie obotuki magega ye chinyomba chi'oboraro koyia ase esukuru ya Nyakoiba abwo rituko ria igoro. Koreng'ana n'Omokaunti Commissioner Tom Anjere ime y'Ekaunti ya Kisii, omorero oyio nigo obete kogotiboka chinsa ikomi nemo chia mambia ase enibo goetania chimilioni ikomi yabete kegosira. Korende oboteneneri bwe chisukuru naboigo ababwatani aa nigo babeire bakoborigwa koenekia buna nkonyora bare amaigerio, buna babwenerete korimia omorero chingaki obeire kogotiboka. Iko pia nia ya wale walimu ambao wanafanya kazi kama boarding masters na wale vijana wetu ambao wamechaguliwa kama prefects in charge of dormitories pia wapewe elimu kuhusiana na mambo ya mioto. Pendekezo lingine ambalo tumepeana ni kwamba iko haja ya kukuwa na zile fire extinguisher katika kila bweni ili tuweze kuzuia mambo kama haya yakitokea. Yangu ninasema asante kwa Mungu. Mungu wetu alikuwa mwema. Hakuna kitendo ambayo ilifanyika ya kumtoto achomeka ama nini. Ni mali amechomeka, lakini mali Mungu ataleta ingine. Sasa mimi kama MCA kitu na advocate tutaenda kukaa kwa assembly yetu. Tunataka kila sub county ipate ambulance, nini, gari ya kuzima moto ikae karibu. Ndio kama ingekuwa hapa karibu Kenyenya ingekimbia haraka isime moto. Hiyo mambo tutafikiza kwa gavana yetu. Eamate korwa ase ebunge ya South Bugrango nigo yabereke gwesokia bene nabo igokogania obokonyi ase okoeneke buna nkoenia bare omwana obo omonyaroka Harriet Morani gabete kagosiria obogima bwaye ase University ya Machakos ase ekere kagere buna nigo abete kagoitwa na omwanchi oye koreng'ana na ng'ina nigo abwate ogosemeria ase omonyaroka oyo buna nachi gokonyeka amatuko abosio ase korenda ogosemeria okwo kwabere kogosira. Kwa majina naitwa Florence Kemunto Nyaboga. Nimeoleka hapa Nyamarambe Kiambori. Mtoto wangu niliwacha nikiwa mchane 2000. Niliacha watoto wangu wakiwa wadogo, walikuwa tu na miaka 3, 4, 5. Nimesomesha watoto wangu na nguvu, nikitembea nikifanya nyumba kazi kwa nyumba za watu. Nimetembea nikifanya kazi kwa mashamba ya watu. Nimesomesha watoto wangu. Mtoto wangu nimesomesha Harriet Mora. Mimi ni mama Harriet Mora Nyaboga, mwenye ameuawa huko Machakos. Mtoto wangu alijoin university huko Machakos this year. Atamaliza hata mwaka mmoja. Vile nilikuwa naweka matumaini yangu yote kwa mtoto wangu. Nikaona sasa mtoto wangu ameenda shule. Nikaona mimi sasa nimepona. Nikaweka matumaini yote kwa mtoto wangu. Sasa mimi kukaa tu, mtoto wangu amekuja Disemba, tumekuwa na yeye Christmas hata tarehe 1. Akasika hata papu yake ndiye akaenda on Saturday. Vile alienda on Saturday akaniambia mami nimefika. Tukaongea na yeye on Saturday usiku, Sunday. Monday wakati mtihani ulikuwa unatoka tukaongea na yeye. Akaniambia tata wangu amepata nini? Nikamwambia bado. Mtihani tunaendelea kushughulika tuone kama tutapata majibu. Hiyo ndio tuliongea mara ya mwisho, ilikuwa kama saa 4:30 hivi. Hakuongea ati wa leo. Ati sasa siku moja ilikuwa ni Monday. Nikapata mandugu zangu waikuja wakiniita. Ati kuja kuja. Nikwambia ni nini? Ni nini imetendeka? Wapi mandugu zako? Wapi akina Osoro? Wapi akina Simi? Nasema ni nini sasa imetendeka? Kusikia wakaniambia ati mtoto wangu ameuawa. Nimeshindwa ni nini kimekula mtoto wangu. Hata mimi mategemeo yangu mtoto wangu ndio nilikuwa nategemea. Yeye ndio mpa, yeye ndio, yeye ndio alikuwa mategemeo kwangu kwa maisha yangu. Omorai bwense Dr. William Ruto ni gati ya barai bande korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza nigo bakora etaro yabo ya bene goika ase ensemo ya Naivasha ime county ya Nakuru. Okwana Ruto korwa ase ensemo echio nigo aerera obokoreri bwaye inse y'omwaka oyomo anene ase ogosonsora omochando bw'ogwakana amadeni ase neke buna ogosangereria kw'ebango goika kogenderere ase gati y'ebango erachi gotumeka ase ogwakana amadeni nabo igo gokora amagendero aa ase ense ya Kenya. Boigo nigo aerera emeroberi abere gakobeka ase serikali ya Kenya Kwanza erinde koeneke buna endagera neiseine ase ense ya Kenya. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu wa Kenya, hii ndio nafasi tuko nayo kama wa Kenya kubadilisha nchi yetu. Tumekuwa na matatizo pale nyuma. Kwa mwaka mmoja tumekuwa tukishughulika kujaribu kutatua tatizo sugu ya mambo ya madeni ya Kenya. Shida kubwa ya Kenya sio ushuru, shida kubwa ya Kenya ni madeni. Kufikia sasa ile ushuru tunakusanya sisi wote kwa shilingi 10, shilingi 7 tunaenda kulipa deni, shilingi 3 ndio tunalipa mshahara, ndio tunajaribu kujenga naye barabara, ndio tunajaribu naye kutengeneza stima kama hii. Mnaona tuendelee kutumia shilingi 7 kwa 10 kulipa deni ama tungebadilisha tulipe deni na shilingi 3 na shilingi 7 tuendeleshe maendeleo? Si tubadilishe ama namna gani jameni? Ama mnasemaje? Hiyo ndio sisi tunasema. Hakuna, lazima tuambiane ukweli. Hatuwezi kuendelea katika nchi iko na madeni kutoka hapa sijui mpaka wapi, ambaye tunakusanya ushuru shilingi 7 tunalipa madeni shilingi 3 ndio tunahangaika naye kujaribu kuendesha maendeleo. Ndio maendeleo inakwama, barabara inakwama, ile inakwama. Na ndio sababu nimesema wakati huu tutaamua sawasawa, tuhakikishe ya kwamba tunaweka msingi thabiti. Tumekubaliana? Mambo manne ya muhimu wacha niwaeleze. Ya kwanza ni kuzalisha chakula ya kutosha Kenya. Tuache kutumia bilioni 500 kila mwaka kuagiza chakula kutoka nje. Tunaagiza maziwa, tunaagiza ngano, tunaagiza mchele, tunaagiza mahindi, mpaka hata maziwa tunanunua kutoka nje. Mnataka tuendelee na hiyo bara? Chinga kechio boigo nigo Ruto abagakoeneke buna chikampuni aa nchi chikoba chikoigorwa ase chinsemecho naboigo koeneke buna obonchereria goika bokorekane boikeranu korende nigo abakagosioria ekampuni eyemo gochaka emeroberio yokorosi chigari chichigotumeka estima ase eneke buna abamenyi b'ensemo eyio naboigo chinsemo chiyetanaine mbachikoba bakoenyorera emeremo erinde koegendereria. Vile niliwaahidi katika uchaguzi ya kwamba hii sehemu ndio itakuwa industrial city ya Kenya. Ndio sababu tumeanza mpango ya kuhakikisha kwamba kuna kampuni ambazo zinakuja hapa kuanza biashara, kuweka investment. Hapa vile vile tutakuwa na kampuni ambayo itakuwa ina manufacture e-vehicles. Yaani ile gari inatumia stima, haitumii mafuta. Wanakuja kuanza kujenga hapa. Hapa tutakuwa na kampuni ambayo nitapatia certificate leo ya kutengeneza mambo ya glass. Tutakuwa na kampuni hapa ambayo itatengeneza mambo ya kutumia flowers. Tuko na kampuni ingine hapa ambayo tunakuja kuanzisha ya logistics. Wakati tulitangaza kandarasi mwaka uliopita, tumepata kampuni 6 mpya ambazo zinakuja hapa. Nitapatiana certificate yao leo. Hizo kampuni 6 wataegeza hapa karibu bilioni 30 na kuajiri watu zaidi ya 3,000 kwa sasa kwa sehemu hii. So nyinyi wananchi wa hapa Nakuru, wananchi wa Narok, wananchi wa sehemu hii, mjipange. Hapa ndio nyinyi mtakuwa mstari ya mbele kufanya kazi. Omokonyi b'omorai b'ense Rigathi Gachagua boigo niga bakagwikerana ase ensemechio ase abagakogokera emeroberio aa omorai b'ense agendete kobeka ane mono ase okoeneke buna nkogorora are uchumi ya Kenya. Boigo nigo aeneke buna nigo babere bakweroberia boikeranu ase okoeneke buna ngosira bare ebirengo aa na boigo okoeneke buna Kenya ngosikere bosio. Tangu rais achukue mwaka moja alikuwa kwa ofisi anapanga kazi, kwa sababu ukipata kampuni umeingia mpya na ulikuta ikiwa na matatizo, unaketi kwa ofisi unapanga. Sasa mwaka wa 2024 rais ametoka kwa kiwanja kuzunguka kuanzisha kazi ile ambayo amepanga, na tunafurahia hapa Special Economic Zone ya Naivasha. Na rais tumeshukuru, wale wamesema watafungua mambo ya magari hapa, itakuwa mzuri kwa sababu pahali itakuwa na auction, hao Wamasai watakuwa wanauza nyama ya mbuzi na ng'ombe na kila biashara hapo itakuwa sawa sawa. Si kutakuwa na biashara nzuri sana. Kwa hivyo sisi tunasema rais, tunakuunga mkono. We want to encourage you to stay focused. Wewe uko na mandate ambayo ulipewa na Wakenya na uko na maagano, you have a social contract with the people of Kenya, na uko na plan na manifesto yako ambayo ulinegotiate na watu ya Kenya wakakupatia nafasi. Wewe kaa hapo kwa hiyo manifesto yako na hao wa Kenya watafaidika. Mwanche omorigereria korwa ase oroboti oro nigo naikire omoerio bw'amang'ana amayia ase ebiro ebi iga, korende tosika tonyegera moroberio bw'ekeumbu gia siasa ngocha ore ase egeka egeke kere bosio. Genda gotobwatia ase chinsemo echi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook goetera Ndiizi TV News Digital, Naboigo ase ensemo eria ya YouTube goetera Ndiizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonya goetera www. Ndizitv. Net. Magega echikamera ase okoeneki buna ebicha naboigo eriogi riagoikera asore ase enchera ya bene nere Petra Mukeira. Tobe tokobwata nere Joshua Auta ase chinsemo chi'ebiorokererio na inche Riane Frida Kerubo twara oborigereria bore obuya.